Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕг федта Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтад куыд цӕуы, уый. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ уадзынц рейдтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад бӕрӕг кӕны сабидӕтты цӕттӕдзинад уӕлвӕткон уавӕрты. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт цӕуынц Джиоты Аланы проспекты кӕрон ӕмӕ БАМ-ы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты рӕзтӕ. Цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Джиоты Аланы проспектыл куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Джиоты Аланы проспекты кӕрон бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты рӕзтӕ хӕрзарӕзт кӕныны куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Ацы районы фӕнд кӕнынц цалдӕр бӕстыхайы раз кӕртытӕ ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕнын. Президентӕн радзырдтой, цы куыстытӕ бакодтой, уыдон тыххӕй. Кусджытӕ ӕвӕрынц бордюртӕ, уымӕлдӕй ма кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны электроэнергийы хӕххыты цӕджындзтӕ ӕвӕрыны куыст дӕр. Кусджытӕ ма ласынц сыджыт дӕр. Гаглойты Алан журналисттӕн радзырдта, куыстытӕ цы финансон фӕрӕзты хардзӕй конд цӕуынц, уый фӕдыл. Ӕппӕт куыстытӕ Хуссар Ирыстонӕн нӕхи тыхтӕй арӕзт цӕуынц. Прокуратурӕйы уылты цыдӕриддӕр фӕрӕзтӕ ӕрбаздӕхтам, нӕхи хицауады фӕрӕзтӕ, нӕ инвестпрограммӕ, хӕусы фӕрӕзтӕ радих кодтам. Ӕмӕ аразӕм мӕнӕ ам дӕр авд корпусы уынгтӕ ӕмӕ ма БАМ-ы дӕр аразӕм цыппар корпусы. Фӕстӕмӕ прокуратурӕйы уылты хӕрдчы хсар сырсыди. Хӕвдунӕй сырбаздӕхтам, хӕвдунӕй. Ермонынджы гыццыл ӕрбаздӕхинӕгтӕ Ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕ Гаглойты Аланӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕдӕй-уӕдӕй наконец-то ссӕуы. Удобство та нын создавать кодта, во-первых, уый тыххӕй мӕ рыг калы мидӕмӕ, сывӕллӕттӕ хъуамӕ кӕнӕм, ӕмӕ рыг ссӕуы. Стӕй къӕвдабоны та уӕлдай стыр къӕвдаты, уӕд нӕм вода стекала во двор. Это было ужасно. Мӕ мидӕмӕ хаста, мӕнӕн тынг неудобно уыди. Ну, наконец-то мы очень рады, в общем, стыр бузныг. Чи сфӕнд кодта сӕ фӕндаг аразын, наконец-то, ну, нӕхи сауадӕн, конечно, стыр бузныг, что так заботятся о нас. Ацы кӕртытӕ бирӕ азты уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры, ныр цыбыр рӕстӕгмӕ капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты. Ерын мо иу форста. Йӕ кӕрон ын кӕдмӕ Гейс на индиздор, шамая кабелька побастуна. Стой водоканал ровнала. Маудумма лӕууӕм. Махӕй се зависит кӕны мах иууылдӕр нӕ лӕм, фӕлӕ куыддӕр мӕнӕн гейсӕ кабельтӕ фервӕзой мӕ водоканал. Афтӕ мах сразу вим, мӕнӕ йын вимка сразу байдыдтам. Фыццаг нын изначально предусмотренный надимӕ мӕнӕн къахын байдыдта. Стӕй боны къӕвдаты йӕхи равдыста, что мӕнӕ мӕн труба нӕвӕргӕ нӕй. Мӕн труба куыннӕ ппарӕм, мӕ труба нӕвӕрӕм ай тыххӕй мӕн алӕм кабельтиттӕ джиздӕрджи. Меола Лениненгел, Орда, Мӕ журенч, энергоресурс. Сабешат кодтой, стажбунтӕ сӕрдысты Иван Тарайдаджей нуккар. Гаглойты Алан горӕты администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ӕнӕзакъонӕй арӕзт чи ӕрцыд, уыцы зӕронд арӕзтӕдты ныппырх кӕныны фӕдыл. Обама бокас, розмакудыста, матчы Зӕрдӕджы уынгӕг кодта иннӕ. Мӕнӕ даже афтӕмӕй дӕр рафидыдтам ӕмӕ асфальт дӕр самадзы. Мӕнӕ джини рост фӕрнӕ чернозем алцыну джини ма зелёный зон алцыну джин ма уый дӕр уже. Бизмӕ дӕр сӕм фӕкӕсдзыстӕм, фӕлӕ джы мӕнӕ шы уыдис Безовиджы хъуымӕ моло. Мӕнӕ хой дӕр сисӕм ныссыгъдӕг ӕй кӕнӕм, мӕджыстӕй кӕнӕ къӕбис аразджысты кӕнӕ исты, фӕлӕ уыджени рӕсугъд. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз фӕндӕгтӕ саразын фаг нӕу. Ахсджиаг ма у цӕрджытӕн улӕфынӕн хӕрзвадӕттӕ саразын дӕр, банысан кодта президент. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у территоритӕ ахафын ӕмӕ ӕрдӕгпырх мӕнгагъуыстыты бынӕтты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ цъӕх бынӕттӕ саразын. Сӕхи фӕндавта, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм площадка саразой. Однако мӕн абон Ам однакотӕ нӕй. Иумӕ сых куыд зӕгъой. Бортӕ сты уӕ къухы. Нӕ йын разрешение, ныххафтам ӕй. Уымӕн дӕр нӕ, ныххафтам ӕй. Мӕджы сарӕзтам площадка сывӕллӕттӕн. Однозначно. И всё. Раст кӕной, куыд кӕной, раст стӕм ас ситуацийы. Мах дӕр ӕвзӕр нӕ фӕнды, фӕнды нӕ хорз. Джиз даргӕ никӕй бар. Ныххафут ӕй. Райсом дӕр кӕнут нӕ, ныххафут. Гаглойты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕ бакодтой стыр куыст. Ам ис стыр куыст ӕмӕ стыр фыдӕбон. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы размӕ дӕр уыдыстӕм уым мӕ джобоны бон иунг ӕрцыдис стыр куыст конд. Ерынджы кусын куы райдайой, уӕдчы сӕрӕй шы куыздзынын байдайы ӕмӕ шы сплан кӕнын байдайы, уымӕй дарддӕр джы кусгӕ кусын рабӕрӕг вӕййын байдайы уӕлдай проблемӕтӕ ӕмӕ уӕлдай куыстытӕ. Уыдонимӕ дӕр кусын чи скъуыддзаг кӕнынц, фӕлӕ ма иу проблемӕ вӕййын байдайы сӕрджытимӕ ныхас кӕнын. Ирын уӕддӕр, мӕнӕ куыд загъта Гӕбӕраты лӕппу дӕр, Мӕхъугаты лӕппу дӕр, афтӕмӕй сӕрӕй ӕвӕццӕгӕн хъыг кодтой, фӕлӕ стӕй куы бамбӕрстой, ай уымйаг хъуыддаг у. Ӕмӕ рӕсугъдзинадыл сӕуы куыст, рӕсугъдзинад сӕ фӕнды саразын, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр кӕм ахъазой уыцы бынат дӕр уа, адӕм дӕр сӕ рӕзты куыд хизой. Цӕмӕй цъыф астӕуты ма лӕгӕрой мӕ сыл рыг ма дыма дымгӕ, фӕлӕ уӕд уыдон дӕр сӕ хъуыды равдыстой. Мӕ сын бузныг зӕгъын хъӕуы ацы хъуыдыйы тыххӕй, ахӕм хъуыдымӕ кӕй ӕрцыдысты. Ӕмӕ ма цалдӕр сыхы ӕрбахатыдысты, уым адӕм иумиагӕй сыхы рӕзты цы бынат расӕрибар, уым къӕбистӕ араздзыстӕм. Уым дӕр сын загътам, къӕбистӕ аразын куы райдайой, уӕд мах дӕр сӕ фарсмӕ балӕуджыстӕм, фӕкӕсджыстӕм. Мӕ рӕсугъдзинад иумӕ араздзыстӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр иууылдӕр. Ацы объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Ахӕм куыстытӕ ма кӕнынц БАМ-ы микрорайоны бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты рӕзты дӕр. Четхъуты Регина, Джиоты Оксана, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Николай Патрушевӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон архайды Николай Патрушев йӕхи равдыста ӕцӕг профессионал ӕмӕ бӕрнон адӕймагӕй. Уый иузӕрдион у йӕ службӕйыл ӕмӕ зоны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг кӕнын. Ныфс мӕ ис, Николай Патрушевы хайадистӕй дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмахастытӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕлгӕтты дарддӕр дӕр фидардӕр кӕй кӕндзысты. Гаглойты Алан ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковӕн дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Решетниковы хайадистӕй дыууӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты министрадты хсӕн ӕмгуысткӕнынад дарддӕр дӕр фидардӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Зӕгъгӕ, Решетниковы фӕлтӕрддзинад, архайд ӕмӕ активон ӕмбӕстагон позици ахъаз фӕуыдзысты Уӕрӕсейы адӕмы хӕрзӕгӕн. Ӕнахъомты фӕткхалӕн цаутӕй бахизыны тыххӕй семӕ кусынц ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ. Уый тыххӕй изӕрыгӕтты азилынц ӕрыгӕттӕ фылдӕр сӕ рӕстӕг кӕм фервитынц, уыцы бынӕттыл. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ уадзынц рейдтӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ изӕрыгӕтты зилынц, ӕнахъомтӕ бирӕтӕй кӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, ахӕм бынӕттыл. Уыдон сӕйраджыдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитын уарзынц Ногдзӕутты парчы, Театралон фӕзуаты, горӕты цады был ӕмӕ Стыр парчы. Фӕткхъахъхъӕнджытӕ аныхас кодтой ӕнахъомтимӕ, бамбарын сын кодтой ӕхсӕнадон бынӕтты уагахасты уагӕвӕрдтӕ, сӕ зӕрдӕ сын ныллӕууын кодтой карз нозтытӕ нуазыны бар ӕмӕ йӕ сконды никотин кӕмӕн ис, ахӕмтӕй пайда кӕныны бар кӕй нӕй, уый. Это необходимо, как показывает ситуация. Будем ходить, будем проверять, потому что все-таки люди, когда видят сотрудников в форме, это опять-таки для людей это очень хорошо, потому что они чувствуют безопасность, и все-таки человек в форме, он вызывает все-таки какое-то к себе, можно сказать, и доверие, и уважение, и Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ вӕййы ахӕм цаутӕ ӕмӕ ӕнахъомтӕ фехалынц фӕткӕвӕрд. Сӕрдыгон сыв вӕййы бирӕ сӕрибар рӕстӕг. Уый фӕстиуӕгӕн рейдты нысан у, цӕмӕй ахӕм цаутӕ бакъуылымпы кӕной. Если есть какая-либо жалоба, если имеет место быть нарушение какого-то порядка, то смело можете подходить к сотрудникам и, да, обращаться. То есть это все направлено, еще раз говорю, на недопущение нарушения общественного порядка, потому что, к сожалению, имеет место быть со стороны несовершеннолетних, а также и взрослых лиц. Инспектортӕ ма ӕнахъомтӕн бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй ӕнафоны уынгты ма цӕуой, хистӕртӕй семӕ куы ничи уа, уӕд. Кӕд ӕмӕ рабӕрӕг уа, карз нозтытӕ кӕнын, тамако дымын ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк халыны цаутӕ, уӕд сӕ кӕндзысты административон бӕрндзинадмӕ. Четкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ленингоры районы куыст цӕуы хъӕуты уынгты рухсы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Уый тыххӕй зӕронд плафонты ивынц ногтӕй. Ахӕм куыстытӕ ма кӕмыты бакӕндзысты, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Ленингоры районы хъӕуты кусынц уынгтыл рухсы цӕджындзты плафонтӕ раивыныл. Дзӕвгар рӕстӕджы цӕрджытӕ тыхстысты дыдзырухс кӕм сыгъд, ахӕм уынгтыл цӕуынӕй. Иуӕй бынӕтты та ӕппындӕр нӕ сыгъд. Ног плафонтӕ сывӕрыныл кусынц районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Бахӕссын ӕй кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хвалаты Муртаз. Деле приступили мы к освещению Ленингорского района. Мы его будем освещать полностью. Тенагарский район, там же Орчосан, Абрев, Цукатыхау. Здесь то же самое, весь поселок Ленигорский, Носабрун, все Баабол. Мы все будем делать в освещении, потому что, правда, здесь очень темно, люди жалуются. Районы администраци ӕппӕтӕй балхӕдта 102 плафоны. Уыдонӕн сӕ иу хай ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн поселочы уынгтыл, иннӕтӕ та байуардзысты хъӕутыл. Благодаря администрации Ленигорского района мы сейчас занимаемся этим, чтобы сделать освещение. 120 плафонов мы закупили в этом году, но это, конечно, недостаточно. В течение максимум еще 5 дней все будет установлено. Зӕронд плафонтимӕ абаргӕ ногтӕ фадат ратдзысты рухс фӕсауӕрцгӕнгӕйӕ хардз кӕнынӕн, банысан кодтой Ленингоры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады. Уынгты рухсыты проблемӕ карзӕй лӕууы районы хъӕутӕн сӕ фылдӕры. Ныр цӕрджытӕн ӕхсызгон у, талынджы уынгтыл ӕнцондӕрӕй ӕмӕ ӕдасдӕрӕй цӕуӕн кӕй уыдзӕн, уый. Уынджы рухс уыди, фӕлӕ мӕнӕ кӕцыдӕр точкатыл басыгъдысты лампочкатӕ ӕмӕ сӕ стыр бузныг стӕм мӕнӕ зыккы хай хистӕрӕй хъусдард тыхджын дары мӕнӕн сӕ куыддӕр дзы исты фӕфиппай, афтӕ сӕ саразын байдайынц сразу. Зӕронд стъолбаты хос калдтой иуылдӕр ацы нӕуджытӕн нын адон иуылдӕр нӕуӕг стъолба. Уынгтыл рухсытӕ бакӕныны фӕдыл куыстытӕ райдыдтой Цъинагары регионӕй ацӕугӕ азы, фӕлӕ сӕ кӕронмӕ бакӕнын нӕ бантыст, уымӕ гӕсгӕ сӕ ацы аз дӕр адарддӕр кӕндзысты. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ахуыртӕ уадзы сабидӕтты. Фыццаджыдӕр бӕрӕг цӕуынц, зынгсирвӕзты рӕстӕджы эвакуаци ауадзынмӕ куыд цӕттӕ сты сабидӕтты кусджытӕ. Ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Уӕлвӕткон уавӕрты куыд архайын хъӕуы, уый нысанӕн сабидӕтты нывӕзтмӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрад уадзы эвакуацигӕнӕн мадзӕлттӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕйрагдӕр сты кусджыты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад рабӕрӕг кӕнын, зынгсирвӕзты рӕстӕджы куыд архайын хъӕуы, уавӕртӕн ӕмбӕлон аргъ скӕнын ӕмӕ раст фӕндон рахӕссын. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ уынаффӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, ахӕм рӕстӕджы тыхсын не мбӕлы ӕмӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы уагӕвӕрдтӕ. Фыццаджыдӕр бадзурын хъӕуы 112 номырмӕ. Сегодня мы провели плановую тренировочную эвакуацию по действиям сотрудников при ЧС природного и техногенного характера, а также выполнение мероприятий гражданской обороны. Цель таких занятий, чтобы выработать навык у персонала при пожаре, при ЧС, вовремя покинуть здание. Эвакуацигӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕджы ӕнӕрлӕугӕ куыста зынгсирвӕзты фӕдыл хъусынгӕнӕн системӕ Фӕдисы дзӕнгӕрӕгмӕ сабидон Колокольчик-ы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ иумӕ бӕстыхайӕ ацыдысты ӕдыхстӕй ӕмӕ ӕддӕмӕ рахизын сӕ бон ссис рӕстӕгыл. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте помещение. Я тебя держу, не бойся. Внимание, пожарная тревога. Срочно покиньте Афоныл байгом сты уӕлӕмхас рахизӕнтӕ дӕр. Раст архӕйдтыты фӕстиуӕгӕн сывӕллӕтты ракодтой хъазӕн фӕзуатмӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ рӕвнӕлдтой сабитӕ се ппӕт дӕр рацыдысты ӕви нӕ, уый бӕрӕг кӕнынмӕ. Асабиева Александра. Здесь. Или Джиоев Хетаг. Здесь. Элихсаева Лиза. Здесь. В год два раза сотрудники МЧС приходят к нам и проводят вот такие мероприятия, которые, конечно, полезны для нас и для наших детей. Они нам объясняют, что нам делать во время пожара, как вести себя, помогают, объясняют и нам, и детям в случае каких-то непредвиденных обстоятельств, какие меры мы должны предпринимать. Мы, конечно, за это им очень благодарны. Это обязательная работа и для нас, и для наших детей это очень полезно. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ма эвакуацигӕнӕн мадзӕлттӕ ауагътой сабидон Ромашкайы дӕр. Ахӕм ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ауадзынц аз дыууӕ хатты. Уататы Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны спортсментӕ нӕ бӕстӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтыты. Сӕ архайды тыххӕй радзырдтой журналисттӕн. Нӕ спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Суслан. Информацион агентад Спутник-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференцийы хатдзӕг райстой БРИКС-ы бӕстӕты хъӕзтыты хуссарирыстойнаг хайадисджытӕ. Уыдон ӕрдзырдтой сӕ балцы хатдзӕгты фӕдыл фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Суслан банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ равдыстой хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ 90 бӕстӕйы хсӕн бацахстой дыууынӕм бынат. Команда Республики Южная Осетия выступила очень достойно. Наши спортсмены проявили себя очень хорошо. Как итог, у нас пять наград. Само участие нашей команды на таких соревнованиях – это уже огромное достижение, это дорогого стоит, потому что, я повторюсь, такого в истории юго-осетинского спорта никогда не было. Поехать на соревнования такого уровня в качестве суверенного государства, это на самом деле дорогого стоит. Спортсментӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Пользуясь случаем, я бы хотел поблагодарить и руководство нашей республики. Все спортсмены, которые выезжают за пределы республики, они все проходят через комитет. Руководство нас поддерживает, помогает. И за это им огромное спасибо. Даже вот сейчас все финансовые расходы, все дорожные расходы взял на себя президент нашей республики. Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георги дӕр хайад иста БРИКС-ы бӕстӕты хъӕзтыты фӕлгӕтты шахматтӕй турниры. Уый банысан кодта, сӕ ныхмӕлӕуджытӕ хорз цӕттӕ кӕй уыдысты, уый. Наша команда по шахматам, она в призеры не попала, но индивидуально мы добились целого ряда побед, в том числе над странами, которые намного больше нас и по населению, и по территории, и по возможностям. Наладили еще отношения со сборными целого ряда других стран, ну, наиболее близких к нам. Хъӕзтыты хайадисджыты хсӕн уыдысты фӕлтӕрддӕр спортсментӕ. Гӕджиты Гурам ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдтой хуыздӕр ӕнтыстытӕ равдисыныл ӕмӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы банысан кодтой, зӕгъгӕ сын стыр кад уӕд ирон тырысайы бын архайгӕйӕ. Ну, для нас была это очень большая честь выступать под нашим флагом, представлять нашу маленькую республику на таких больших соревнованиях. Наша сборная поехала во Владикавказ, у нас проходил там трехнедельный подготовительный сбор. И перед выездом мы обратно приехали сюда и оставшуюся подготовку провели здесь. Пять схваток я сделал, очень сильные. Все страны выставляли первых номеров. Проиграл я борцу из Дагестана, за сборную России выступал, он чемпион России. Дальше я буду тоже выступать, пока что буду, наверное, проведу два сбора. Спортсментӕ дарддӕр дӕр архайдзысты сӕ арӕхстдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныныл ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр тырндзысты Хуссар Ирыстоны аккагӕй равдисынмӕ. Биазырты Стелла, Гайты Анна, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ног коллекци бацӕттӕ кодта зындгонд хуссарирыстойнаг модельер Бекъойты Хох. Ног коллекцимӕ йӕ сразӕнгард кодта рагон инкты уӕлӕдарӕсы культурӕ. Дизайнер йӕ куыстытӕ равдисынмӕ хъавы мӕскуыйаг конкурсы. Зӕрин ӕндӕхтӕ, фӕрдгуытӕ, мӕргъты систӕ, ӕппӕт адон сты рагон инкты уӕлӕдарӕсы культурӕйы атрибуттӕ. Сӕ дарӕсмӕ сразӕнгард кодта ног коллекци саразынмӕ, зӕгъы хуссарирыстойнаг дизайнер-модельер Бекъойты Хох. Йӕ ног коллекци уый равӕрдзӕн конкурс Уӕрӕсе-Латинаг Америкӕ дизайн континенттыл. Дизайнеры зӕрды ис нырыккон стилимӕ хӕццӕ цымыдисон уӕлӕдарӕс рауадзын. Один из образов коллекции – это вот это платье. Оно олицетворяет птицу, потому что в Перу Крыму обитают очень экзотические голубые ара, которые известны на весь мир. Даже есть мультик Рио. И вдохновившись этой птицей, я придумал вот это платье. Оно олицетворяет крылья птицы, и вот здесь сбоку это будет хвост. И как бы в общем это будет платье. Цветовая палитра она под цвет этой птицы, и оперение, вот, которое использовано в отделке, тоже как бы отсылка к этой птице. Ингты уӕлӕдарӕс вӕййы хицӕн хуызты уӕфт ӕмӕ хицӕн ахонӕнтӕй ахуырст хъуымӕцтӕй хуыд. Дизайнер сӕрмагонд хъусдард аздӕхта хъуымӕцты хуызтӕм, афтӕ ма коллекцийы номмӕ дӕр Madre de Dios, зӕгъгӕ, Перуйы хуссар-скӕсӕнӕрдыгӕй регионты цытӕн. Коллекци конд уыдзӕн фондз фӕлгонцӕй сӕ фылдӕр хай нырма кӕронмӕ хуыд нӕ фӕцис. Специально для коллекции я заказывал ткань, принт ткани, на которой принт инков. Это их принт, который использовался на царском одеянии. Он называется такапу. И он будет использован в коллекции в виде принта в одежде. Также в коллекции я буду использовать узелковое письмо инков. Специально вот эти узелки были, мною были найдены в интернете, я изучал этот вопрос, и вот каждый узелок у них что-то означал. Ну, конечно, я не буду ими писать, как бы, но имитацию как бы этих узелковых писем тоже будет в коллекции. Уӕлӕдарӕс бахӕс кӕнынц аксессуартӕ, ингты культурӕмӕ гӕсгӕ хуыд худтӕ ӕмӕ къахыдарӕс. Равдысты хатт райсдзысты хуыздӕр дизайнертӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй ӕмӕ Латинаг Америкӕйӕ. Бекъойты Хохы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дефилейы темӕ уый афтӕ тынг сразӕнгард кодта ӕмӕ конкурсы хатт райсыныл сразы, кӕронмӕ йыл хъуыды дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй. Первый раз он проходил, насколько мне известно, в прошлом году, и в нем участвовали именно художники, рисующие кистью, граффити, те, которые рисуют красками. А в этом году было решено провести конкурс, в проекте провести конкурс костюма. И через МИД Южной Осетии обратились ко мне, чтобы я поучаствовал как бы в конкурсе. Специально для конкурса нужно разработать коллекцию. Коллекция должна состоять из 3 до 10 образов. Тематика коллекции, это же, конечно, для русских дизайнеров это Латинская Америка, вдохновение Латинской Америки, а для латиноамериканских дизайнеров это вдохновление России. Приготовлены мастер-классы, посещение русских домов моды и также встречи с дизайнерами Латинской Америки. Ӕввахс рӕстӕджы стыр куыст бакӕнын хъӕуы, чи ма баззад, уыцы уӕлӕдарӕс кӕронмӕ бахуыйыныл. Модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йын иууыл фылдӕр рӕстӕг ацӕуы лыстӕг хӕйттӕ бацӕттӕ кӕныныл, уымӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕсӕй алкӕцыйыл дӕр хъӕуы лыстӕггай хъуыды кӕнын. Модӕйы дефиле Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм июлы. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.